Ekjran! Lot ons toop ranen un Gott kjanen lieren. Welkom, leewa Frint. Welkom to dit Program Ekjran. Dankscheen, daut du vondoag doabie best. Mien Nomen es Eduard Giesbrecht un hia hab ekj Jiet Fehr em dredden Program. Wie haben sien Läwen beseenen en de ieeschte twee Programs. Soo, vetal mol, waut passieet en Colonia El Sur? Soo, wie looden hia onse Sachen opp twee Trailers. Wie wieren twee Famieljes, mien Brooda Johan, dee trocken uk fuaz doa han. Un dan, aus wie doa bie de Kolonie aunkjeemen, ekj kjeem met daut Verzeichnis von hia soo, von disen Eltesten von de Wretschas. Un dan, aus wie doa opp de Gauss stell hoolen, dan komen twee Mana wada no mie un sajen see: "Wie hieren soo väl Dinja von die. Wie haben nich Rot, die hia en dise Kolonie opptonämen." Ekj saj, de Eltesta säd to mie, wan ekj met een Verzeichnis kjeem von däm Eltesten vom SWIFT, dan wia ekj hia aunjenomen, daut hab ekj metjebrocht, daut hab ekj erfelt. De Requisito es hia. Un dan wisten see nich, waut see to mie sajen wullen, dan fuaren see wajch. Dree Doag wieda fieed ekj dän Breef dan no dän Pastor doa soo. Un dee kjeem bloos rut, dee hauntarieed, soo aus daut dan Mood es. Un dan neem dee dän Breef, ekj säd: "Hia es dit Verzeichnis." Un dee säd leida nuscht nich, un dan jinkj dee nenn met dän Breef un daut wia aules. Un dan buden wie ons Hus, wie wieren aul aum Buen, muak wie daut foadich, dan trocken wie en ons Hus nenn. Un doa wia een Brooda, Abram Niefeld. Hee wia de Schoolliera en een Darp. Un hee bäd dän himlischen Voda, daut hee daut sull toloten, daut ekj uk wudd Schoolliera woaren. Ekj docht soo, bie soon äwajedreida Mensch aus ekj nu wia, wudd ekj woll niemols Schoolliera woaren. Un dis Abram bäd doafäa, un ekj weet doa nuscht von. Un dan opp eemol haustich es daut Darpsaumt bie ons un dan froagen dee mie, aus ekj wudd Schoolliera woaren. Wow. Oh, ekj docht bie mie soo, dit es hia daut jratste, waut ekj en dise Kolonie wudd jleichen to doonen. Doa kunn ekj dus Gott sien Wuat lieren. Un dan, ekj säd bloos jo, un dan trock wie ut ons Hus, nieet Hus rut, un dan leet wie ons no de School fieren, wua ekj wudd schaufen, un dan schauft ekj doa mank de Kjlienkjes. Daut jinkj mie soo scheen. Un dan de plautdietsche Bibel doa nenn. Un na, de plautdietsche Bibel haud wie dan noch nich to Haunt. Dee wia noch nich, oba ekj deed maunchmol de Huachdietsche läsen un daut opp Plautdietsch dan sajen. Äwasaten, waut daut dan sajen, waut daut sajen deed. Un daut jinkj mie doa soo sea scheen aun de School. Un dan kjeem Abram Niefeld han met siene Fru toop. Daut wieren gaunz junge Lied, hauden sikj jrods befriet. Un hee haud oba aul 20 Kjap Vee, haud von tus jekjräajen. Un dan noch 50 Hekta Launt von tus jekjräajen. De Jung, dee haud fein, dee kjrieech fein Schoolloon. Un dan kjeem hee han aus Kolleega, aus Metoabeida, nich? Kjeem hee no ons un dan, nu kunn hee mol met mie räden. Un dan säd hee to mie: "Jiet," sajcht hee, "du best daut aul wieet jeworden, om Christus sienshaulwen Vefoljunk to lieden," sajcht hee, "ekj hop, ekj woa daut uk noch wieet." Un ekj docht soo: "Abram, du weetst nich mol, waut du sajchst." Hee wia soon junga Maun, jrods befriet. See sullen äa ieeschtet Baby han, om een Moonat wieda, soo waut. Un dan docht ekj soo: "Du weetst nich, waut du sajchst." Wiels ekj haud soo väl Ooltkolonia, wan ekj dee mien Zeichnis säd, säden dee: "Jiet, dit es et. Wie motten wieda wajch." Un daut wia soo aus wan dee mie schoowen. Ekj meen, väl eenjemol soo aus ekj jinkj to sacht. Un dan, wan et ieescht doaropp aunkjeem, daut see jeprooft worden, dan bekjten dee wada met Schrakj, vespruken äare Harlichkjeit. Un dan bleef ekj wada auleen. Ekj docht soo: "Dis Abram woat nich derchmoaken." Un aus wie doa soo sauten un vetalden, met eemol haustich dan schadad de gaunze School. Wow. Daut Dak, daut knuastad. Un kjeena säd een Wuat. Wie kjikjten ons bloos soo aun. Un ekj säd, un ekj jleew, ekj säd daut ieeschte to am: "Ieedbäbing." Dan sajcht hee: "Yes, Ieedbäbing." Un dan kjeem onse Frues aul soo oppjeräacht aun de School nenn un säden: "Waut? Hab wie Ieedbäbing jehaut?" Daut wia kjeen Twiewel, daut wia kloa jenuach. Ekj denkj bloos aun disen Bibeltext en Aposteljeschicht, wua de Ieed sikj schadren deed, aus see doa dän Heiljen Jeist erfoaren. Oba waut, vetal wieda. Jo, jo, wie haben uk väl aun daut jedocht. Un dan jinkj ons daut noch deepa. Un Abram Niefeld säd to mie: "Ekj wudd jleichen, wan wie hia wudden Vesaumlungen aunfangen." Un ekj docht soo: "Du sajchst daut." Un ekj mott noch dit sajen. Aun dee Tiet, dan sad ekj mie met miene Fru dol. Un hia mott wie waut seenen. Een Dinkj es daut to entscheiden, Jesus auntonämen en ons Hoat un nieet Läwen kjrieen. Un daut aundre Dinkj es daut entscheiden, am one Bedinjunk notofoljen. Jo, un am to deenen, daut es daut aundre Entscheidunk. Jo. Dan sad ekj mie met ar dol, dan säd ekj: Miene leewe Fru, ekj säd, wie han nu 3 Joa hia en de Kolonie de Woarheit jekjant. Woont es dee, daut weet wie nu. Un ekj säd to ar, ekj feel jeroopt, ekj feel daut, aus wie aunfungen met dise Vesaumlungen, un daut wia clandestine, daut wia Unjagrunt. Wie vesaumelden ons vondoag bie ons un dan beräd wie opp eene Vesaumlunk, wua wie daut näakjste Mol wudden toopkomen. Un dan opp dee Vesaumlunk beräd wie, wua wie dan wada wudden, wie wisten kjeenmol, wua wie daut näakjste Mol wudden ons vesaumlen. Un ekj säd to de Jeschwista, waut met ons toopkjeemen, ekj säd, well wie oppaussen, nä, daut, wiels ekj see disen Movement soo aus eene Roos bleejen un ekj see de Doarnen, de Spekjasch aul, wua de kaun aunwausen, un well wie oppaussen. Un wie pausten opp. Un aun dee Tiet sad ekj mie met miene Fru dol un säd ekj, wie han nu 3 Joa äwa de Woarheit jehaundelt. Un ekj säd to ar, ekj sie jeroopt, ekj feel daut ekj woa aules velieren un ekj woa motten gonen. Un dan säd ekj to ar, ekj leew die soo von Hoaten, oba ekj säd, du woascht vondoag motten entscheiden. Ekj säd, west du met mie toop dän Harn Jesus nofoljen un daut Evangelium prädjen? Ooda ekj säd, hia soo es de Kolonie, hia soo es de Relijoon, hia soo es diene Jeschwista, hia soo es uk ons Hus, hia es ons Launt. Ekj säd, du woascht motten entscheiden. Ekj säd, woo wie woaren rutkomen, weet ekj nich, oba ekj feel daut Gott haft mie jeroopt. Un dan feeld ekj een bät soo aus Abraham, jleew ekj, aus dee dree Doag jegonen haud met sienen Sän Isaak, wia endlich bie dän Opfaaltoa jekomen. Un doa wia hee nu, haud hee de am reed, hoof daut Massa opp, nu woa ekj mienen Sän opfren. Un dan säd Gott: Abraham, Abraham, du hast dienen Sän Isaak trigj. Un miene Fru säd dan to mie: Ekj well mie von die nich scheiden. Ekj säd: Daut bediet, daut du woascht met mie toop dän Harn Jesus foljen fa jieda Kost. Un see säd: Yes, daut well ekj. Un dise Freid, dise Freid, waut doa wia, schäld, dee wia soo overwhelming, daut wia bloos, daut schäld aula äwa. Soo, ekj docht soo, nu lot dee mie aul doonen, waut dee well. Hee weens de Fru besied mie. Ekj hab nu weens de Fru besied mie. Un waut deeden see dan met junt? Daut dieed bloos eenen Moonat, dan wieren dee daut enjeworden, een Owent späda, wia daut, aus wie toop wieren, daut wia aun de Sindachsowes, von de Nobasch wort met een sea kloaret Flashlicht ons es dit bedacht. Na, weetst, wie kunnen dän Druck doahinja feelen. Un daut wia aum Sindachsowes un dan fuaz Mondach, dan kjeemen dree Prädjasch no ons. Dree Stekj opp een Boagen, fein schwoat aunjetrocken. Un dan kjeem ekj rut, daut wia no de School, ekj wia jrods derch met de School, kjeem ekj rut un dan säden see mie, see säden: Wie han jehieet, daut du hast hia met Vesaumlungen aunjefongen. Ekj säd to an: Yes. Dan säden see: Daut es nu derch. Wie sent bloos jekomen, die to froagen, aus du west krakjt nu doamet opphieren. Ekj säd: Leewe Breeda, komt un kjikjt, waut wie doonen. Doot daut met Gott sien Wuat jäajenäwahoolen un sajcht, waut wie orrajcht moaken, un wie wellen fa junt un fa onsen Gott Buße doonen un junt om Vejäwunk un om Jeduld froagen, wan jie ons bewiesen, daut wie orrajcht sent. Met Gott sien Wuat. Un dan säden see: Daut, waut du nu deist, daut haft noch een gooden Schien, oba daut woat arj gonen. Un ekj säd: Woo kjenn jie daut nu aul weeten? Un dan säden see: Wie wellen nu bloos noch eemol weeten, aus du sajchst jo ooda nä. West du opphieren met diene Vesaumlungen? Un dan säd ekj to an: Wan jie nich bereit sent, daut met Gott sien Wuat jäajenäwa to hoolen un ons biblisch to wiesen, daut wie orrajcht sent, dan woa ekj to junt soo sajen, aus de Apostel ver däm Huagen Rot to äare Vefolja säden: Doot bie junt selfst rechten, aus daut rajcht es, Menschen ea to jehorchen aus Gott. Un aus ekj an daut säd, see trocken auf von Wuat. Un dan säden see nuscht mea. See säden bloos noch: Diene Oabeit, daut es daut ieeschte, waut du woascht looswoaren. Von doa fuaren see jlikj no Obram Niefels un ekj fua hinjaraun. Un daut wia daut näakjste Darp. Un dan, aus ekj doa verbie fua, dan sach ekj, daut see wieren doa met Obram vesaumelt. Un ekj haud soon Burden, ekj haud soone Load droag ekj fa Obram. Jinkj ekj doa jlikj han un ekj kjeem bloos no Obram un ekj jeef am ne Omarmunk un ekj jeef am dän heiljen Kuss. Grießet euch untereinander mit dem heiligen Kuss, sajcht Paulus, nich? Un ekj jeef am een Kuss. Un Obram deed mie daut uk, un dan bakt hee twee Schrett äwa Rost, dan säd hee: Dit es mien Bewies, daut du noch staunthauft best, säd hee. Ekj kunn daut nich jleewen, waut de junge Maun deed. Dee fuaren dän Dach aul de aundre uk runt, waut sikj met ons vesaumelden. Un bloos eena von dee, dee hilt noch een poa Doag ut, de aundre vespruken rein dän ieeschten Dach aula. Daut see wudden wajch von daut, aha. Un wie han doa Dinja beläft, dan von doa om 3 Doag, ooda dan Meddwäakj, dan kjeem een Boagen voll Mana bie Obram zemorjes opp dän Hoff, aus hee jrods de School enjemoakt haud. Doa säden see to am: Du latst de Schoolkjinja krakjt nu gonen, un ver de Sonn vondoag unja jeit, dan best du hia buten met diene Famielje, met dien Vee un met aules, waut du hast. Daut wia fa Abraham onmäajlich. See säden to am: Wan daut nich woat woaren, zeowes schlap wie diene Meeblen opp de Gauss nopp. Un dan kjeem Abraham han. Un dan säd hee, unja waut fa een Druck hee stunt. Dan säd ekj to am: Ekj woa School aufsajen vondoag Nomeddach. Un dan woa ekj die ieescht mol halpen, daut jie rut kjennen. Säd Abraham: Bäta nich. Hee säd: Ekj feel, daut wie gonen nu ne Faustentiet aun. Un wie woaren, du blifst enne School, soo lang bat see die selfst sajen komen. Daut schient mie rajcht. Wie hauden jrods een Buak derchstudieet, waut äwa Fausten räden deed. Un jo, daut wia onse baste Tiet. Dan ha wie dree Doag jefaust. Oba dänselwjen Nomeddach, dan kjeem de Darpsaumtman no ons un ekj jinkj rut un dan säden see to mie: Wie hieren soo väl Dinja von die, waut doa passieren. Un waut es to froagen? Ekj säd: Oh, jie Fru, ekj säd, soo scheen. Ekj funk aun to sajen von däm Gloowen, dee aun mie es, un von mienem Läwen, dän Harn Jesus Christus, un von daut Läwen. Fuaz wieren dee mie doll. Oba daut dieed nich lang, dee fungen aun to hielen. Un dan säd ekj schlieslich to an: Wan jie jekomen sent, to mie to sajen, daut miene Oabeit hia nu derch es, ekj säd, dan saj mie daut, hia es miene Persoon. Dan säden see: Yes, wie sent die jekomen to sajen. Un wie woaren diene Sachen, die met diene Sachen rutfieren, trigj no jun Hus. Un dan, aus wie tus wieren en ons Hus, dan kjeemen de Väasteha aul han, dee fruagen mie bloos direkt: Waut west du fa dien Launt han? Un ekj säd: Ekj weet daut nich, ekj kaun mie niemols äwajetalt to vekjeepen. Un dan säden dee schlieslich selfst dän Pries. Un dan säden dee, see wudden ons dän Truck betolen, wie sullen de Kolonie veloten. Un hia sent noch Nachos, Dinja, waut doa passieren. Un dan veloa jie aules un trocken no Tarija, nich soo? Dan trocken wie no Tarija un doa wia wie dan medden mank Spanische. Ons ieeschtet Hus, waut wie doa hauden, daut wia een Blotthus, doa wieren soone groote Lajcha bennen. Een Dach deeden miene Fru un ekj de Poggen aula toopläsen, waut en onse Stow em Bad wieren, wie kjrieejen 50 Stekj toop weens. Wow. Dan droagen wie dee no Marie von Schaden, dee doa nenn, säd: Schau, jie sellen nich trigjkomen. Un lota bud ons Wieet, fa däm ekj doa schaufen deed, ons een gaunz nieet Hus han. Oba daut wia ons ieeschtet Hus buta de Kolonie. Un doa fungen wie eefach aun, daut Evangelium to de Spanische to prädjen. Un daut es, aus de Kolonie ruttrakj. Daut es, aus wie rutkjeemen. Un waut wist du sajen? Un ekj wull sajen, ekj hab kjeenmol en een Hus eene jratre Freid beläft en mien Läwen aus en daut Blotthüskje. Daut jinkj bloos scheen doa wonen, daut wia bloos aula wundaboa. Wow. Oba lota hauden wie ons eejnet feinet Hus doa. Un von doa trocken wie dan no 2009, 2009, no 2009, no Belize. Un dan sent wie doa 2,5 Joa enne Mission jewast un dan von doa kjeemen wie trigj no Guarayos. Un ekj wull bloos noch jlikj to sajen, obzwoa wie aules veloaren, es daut fa dän himlischen Voda nich too väl jewast, mie tweemol no Israel to nämen. Ekj sie tweemol en Israel jewast un ekj sie met miene Fru toop sent wie en Amerika meist aule Lenda jewast un han onse Zeichnis doa jejäft. Un wie han Gott siene Wunda jeseenen opp Reisen, wan wie nich hauden toom wieda reisen. Wie kjeemen ut eene Staut un wie hauden nich Jelt. Miene Fru un ekj, wie hauden daut emma kloa, wie wudden niemols von wäm lienen, oba wie deeden emma disen Dreeakj oppstalen, Gott wia bowen un see doa un ekj hia. Wie beid wisten un Gott wist om onse Situation om. Un wie han Wunda beläft. Wow. Wan ekj sie nom E-Mail jegonen, ha nu jeseenen dan, een Pastor von Buenos Aires haud dan 100 Dolla jeschekjt un dan sajcht hee mie, kaust daut komen bie Western Union rutnämen, daut wia medden opp Reis met de gaunze Famielje, wan wie en Bus Station aunjekomen wieren. Un dan reisden wie wieda. Wow. Un soo ha wie, soo wudd ekj kjeene Dinja vetalen, waut Gott en ons Läwen jeschauft haft. Ekj weet bloos, wie han een groota Gott. Wow, ekj sie soo dankboa. Wie sent, onse Tiet es to Enj, oba waut ekj bloos sajen well, waut sikj rutteekjnen deit, ekj kjan die nu von de Oabeit, waut jie vondoag dän Dach en Guarayos doonen. Un ekj see, woo väl Frucht daut brinjt, oba nich bloos en Guarayos, woo jie romreisen met Spaunische, met Plautdietsche un eefach soo op un soo frie daut Evangelium vetalen met de Krauft vom Heiljen Jeist. Un daut es waut ekj, wie han nich lenja Tiet, ekj hop, wie kjennen lota ons noch mol wada trafen aus vondoag. Un, oba ekj mucht die, leewa Toohiera, sajen, seakj uk dit, dit gaunz hanjejäwne Läwen no Jesus, voll von de Krauft vom Heiljen Jeist. Daut es, daut wie wiedakomen kjennen. Nich wie, sonda woo Jesus sien Rikj wieda kaun komen. Ekj mucht die Gottes Säajen wenschen un bat daut näakjste Mol. Ciao, ciao. Ekjran woat en Bolivien produzieet. Wan du met ons räden west, schriew ons em WhatsApp no +591 77 88 44 79. ooda schriew ons em Facebook ooda een E-Mail no ekjran@gmail.com.